Hi, asen Aortem, tanü maneni kü indang otsü, Nagaland nungi England atongba otsü part asembuba iba video ajanga lemsateper. Ni taoba hopta nung aji kü otsü koda ser aji China-i aitsüba tashi Tsüngremi ani ta iba tashi ni shiogo. Saka iba nungi continue masüdang ken miba odi, aser Pune nung ni School of Foundation Mission agidang Tsüngremi kü nem laishiba ka agütsüba ni shiogo Habakuk nungi. Anungji iba laishibaji tamasa züngdi. Kechiba sürabang kü taküm ya laishiba dak ajemdaker jajar. Kü taküm nung laishibaji maliasü nungbo ni tang England tashi matongi lila. Mesüra laishiba jagi ni maniadaktsü asü nungbo ni tang tashi, tang ya missionary yamai mission mapa ya inyaka malila. Anungji ni nenok ajak dang tajungshiba ka agütsüner laishiba zünga. Laishiba mezüngi koda ser aji ne taküm aser kü taküm aji Tsüngrem den jajatsü. Na Tsüngrem denbo jajar tabo aser saka nai laishiba dak ajemdaker ne taküm malira aji aiben tetsükdak adoker aser aiben aji asenok tamangji anokshir. Anungji laishibaji kanga tongtibang akok asen Aortem. Laishiba züngang ma no. Aser nai laishibaji aya laishiba patika ya kechi azüngtsü ta nai bilema lir ni ashiba ama app. Aji app ji download süang. YouVersion app aser yangji Ao lir, English lir, English ya version aika dang lir. King James Version a lir, New Living Translation version a lir, tanü asen külabo Gen Zs laishiba lir. Laishibaji tapu aika dang version balala lir, Good News Version. Anungji ne indang standard yari, aji Ao agi asünga English tapu balala nung asünga azüngtsübaji kanga tongtibang. Aser nai laishibaji kechi nungi tenzüktsü metet lira ni shidi. Gospel, osang tajung. Mati, Mark, Luk, Johan. Iba osang tajung kaket pezüji aji zünga. Iba nungjagi tenzüka. Iba nungji Yisu Khrista taküm, aser pa taküm liba liruba otsü ajak yangji shia lir. Aser nai iba Mati, Mark, Luk, Johan, iba Gospel pezüji zünger, ibaji jangja jangja angatetrabang, ne taküm tamangji kangabo manokshitsü. Aser ibaji anokshia arur nunga na akanga kanga Yisu Khrista tamang nung alitsü. Anungji ni iba laishiba Habakuk tapu 2 aser tukong 3, 4 Tsüngremi kü nem agütsüba laishiba ya mazüngdang, ni iba tajungshiba tatsüka nenok nem agütsür. Anungji ni iba Habakuk tapu 2 tukong 3 nungi 4ji yamai azünger. Idangji Kibubai kü dang langzü ashi, mangdangji züluang, aser shibai züngdir pai züngtettsüsa lungpak nung jangja yujang. Kechiaser mangdangji ano teshimtet mapang ka asoshi lir, aser aji tatembang leni ilunger. Aser meyazütsü, aji menua liaka iba asoshi ata liang, kechiaser aji arulanglang, aser aji menua malitsü. Kanga tejangja. Ni ya China-i aotsüba ya shidak asü masüji, ni aotsü maotsüji sena maliaka koda asütsü ta, kanga dang aji nungnanga kü tamang to anokshia alidang iba laishiba ya Tsüngremi kü nem agütsü. Habakuk tapu 2 nung iba laishiba ya zülua lir ta asüba ya ni kodanga memetet liasü. Aser yangi kanga jangja ashibaji Tsüngremi kü den jembibaji. Mangdangji tatembang leni ilunger, aser aji meyazütsü, na, aji meyazütsü. Aser aji menura ma liaka, aji arulanglang. Kanga tejangja, anungji ni aya, iba laishiba yabo kanga tejangja anungji, ni kechi südir saka China aotsüba ya, ni tamang agi, iba laishiba dak ya ajemdaker kü tetsüng ajemoktsü. Ta ser ni kü tetsüngji ajemoka fundraising, sen, no, fundraising ajakji tenzüka liasü. Aser ashiba ama Tsüngremi ajak last minute, last minute nung moatsü. Aser aiben ni bilemer Tsüngremi kechiba ya last minute tatemsabuba jokula oda, joko oda ojanga ya ta alidang Tsüngremi moatsü na, ni taoba indang video nung shiogo. Aser ni kü Tsüngremi ya kechiba yamai asür ta sa bilemer. Saka Tsüngremi aji asenok tamang akanger. Asenok tamang ya aji indaktsüner. Tsüngremi asenok tamang ya odang iba level nung ya he, level ka nung dang melidaktsüner. Saka Tsüngremi asenok tamang ya aji indaktsüner. Yamaji asüba agi aji aiben asenoki sarasadema, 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 joko almost give up. Joko ya Tsüngremi melangzütsü alitsü ta südang, Tsüngrem telangzüba arur. Nenoka iba la experience ji lir mali. Alitsü ta ni amanger. Aser kü taküm nung yamaji aiben lir. Aser aji oda ni ashiba ama last video nung, tatemsabuba nung Tsüngremi rongsen ajak peria moatsü. Aser 2004 küm ni China agi. Aser China year, okay. Tsüngremi China wang ta sü China ao, sür China nung ni kechi inyaktsü? Ano aji question tulu. Saka China nung onok YWAM-ertem, YWAM nung inyakertem, aji onok indang ozüngji, shiba China arudir, nisung ajak mezüngbuba küm anajibo Chinese oshi angazüktsü ta shia liasü. Anungji ni aji China aibaji Chinese oshi angazüktsü asoshi ai. Aser aji nenok ajaki metsü lir, China ya communist lima lir, anungji missionary ya ta ser China jagi meiteter. Saka na tourist ama aitsü akok, mesüra student ama, mesüra mapa inyakertem sa business ama aitsü akok. Anungji ni China aibaji student atema ama ai. Kechiba süra ni kechi süra saka Chinese oshi angazüktsü, anungji student ama student visa agitsü, aser Chinese oshi angazüktsü ta asüba iba indang identity nungji ni China ya liasü, aser aji oda China nung yir university nung aji Chinese oshi angazükba department nung aji Chinese oshiji angazüktsü, angazük. Aser aji ni class nursery nung amener amai, Chinese oshi angazükdak nursery nung ni nursery nungi tenzüka aji Chinese oshiji angazük. Aser küm asem tsüngda nung aji Tsüngrem taochi agi Chinese oshiji angazüktet, jembitet. Aser onok China nung YWAM teloktem aji parnoki DTS, Discipleship Training School ya agir. Aji Chinese nunger atema, ajak Chinese oshi nung. Aser ni ya joko Chinese oshiji jembiteter asünungji, iba nungji staff inyaka liasü. Aser onok aji iba Discipleship Training School ji kümshia aji underground, kanga dang underground DTS agia liasü. Aser iba nungji ni ya inyaka liasü. Anungji Tsüngremi tesüngmangtsüka yaria aji oshiji angazüktetdaktsü. Aser ano oda iba DTS staff inyakdanga, aji onok DTS inyakdangja, aji ka onok meima dang aji inyaker, kechiba süra bang aji government-i metenungbo onok ajak China nungi adoka adoktsü, aser Chinese nungertemji pura aji jail nung yutsü akok, mesüra kechi asütsü memetet. Saka aji sarasadem tamang ajanga Tsüngremi aji onok ajak kümzüka yua liasü, aser aji oda iba DTS mapang nung ni aji Chinese oshiji kanga dang jangja jangja angazüktet, Tsüngrem o ashitsüba, mesüra Chinese nunger tamangertem ajungshitsüba, mesüra Bible study agitsüba ajakji iba DTS staff inyakdangji ano improve sa liasü. Ta yamaji China nung aji mezüng küm asem aser pezü, küm mezüngbuba küm pezü ser ta aji alidang oshi angazük aser DTS nung staff inyaka liasü. Joko minute 10 ajunger, anungji yangi anendi, saka ni next nungji koda ser kü kinungpo ajuru, iba nung otsüji tenzüktsü, saka aji masüdang ni last few second ni tayongzükba agütsüner, Tsüngremi ne den kechi jembir, aser Tsüngrem o ajanga kechi jembir, ibaji kechi südir saka arulanglang, aser aji meyazütsü. Anungji iba tamang nungji maneni jajang, aser kü tamang sarasademji Tsüngremi aji Tsüngremi ne den kechi agi jembidagi aser Tsüngrem ola kechi nai angashidagi iba olaji kechi südir saka aji ataloktsü aser aji amanga nai jajang aser Tsüngremi na len anitsü. Tsüngremi nenok ajak moajang.